Añáttu yad uçédde Hozorot Yunus aláihissalatu wassalam. Zeéñtte niki fanír mazé, masór feçor mazé, Allah tabaraka wa taalattú dua mager, zikir gorer, tosbíh gorer. Allah tabaraka wa taalaye hodún maincóre hodún cíz dahá, fúna, yaní eén goró. Hoódde ekkán zagat uggúa manúic abed sáf, bicí bála abed, buzurgani manúic, cabab, juwan manúic, abed manúic. Hítarar farar mazé tufan aiyé, faníye aái fara dhufái félar. Tóile manúic ibáye nuáz foraitó, manúic ibáye dawot dito, gom manúic uwá. Toi farailla óle foóila cúrur mazé haré basaibálla kucíc goríbo, imam uwáre, gom uwáre. Tóile farar maincé aiyóre hoódde, "Ó bái imam sáb, tuñí añárar fúañti aiyó, fara eri di toi gúri táikki. Ennóle fara guñça dhufi zaibói, tuñí mori zaiba goi." Tóile hoódde, "Tuáñrattú zodi añáre basa foredde óile añáttu hé basa nolager, añáre Allaye basaibó. Allahu yahmini, añáre Allaye basaibó." Eén zeéñtte niki hoiyé, farailla óle hodúne eri diyaré giyé. Arek jomaat aiccé, aiyóre hoódde, "Hondilla, añárar fúañti aiyó, añára tuáñre basai loi." Hoódde, "Zoogói, añáttu tuáñrare nolaibó, Allahu yahmini." Saáte zete zete faní fara dhufái félai de saá. Nihayatan uggúa femili yíantu zargói, aila zaibar cómot mazé hoódde hondilla, "Ó bái imam sáb, wallahi añára zaile goi tuñí bicí dukkót foribá. Añárar fúañti sammanor mazé tuñí uçí zoogói. Kiyólla ehón manúic ar áñçi nofaré. Hámaha samman báiyoré za foré, no bái za foré. Age foóila áñçi zaibo." Tóile yá hoódde manúic uwáye, "Añáre Allaye basaibó, tuáñra loi añáre honó dohól nái." Tóile femili ibáye, aila ibáye giyói. Hodún baade fara guñça dhufi giyói. Ek din baade faní giyói. Tóile farailla neendil de ítara, ehón farar mazé aái giyói goi. Kiyólla faní giyói, giyói, añáre fara dana de. Saáte mosjidor imamor jisim bácer mora fúli giyói goi. Mora zeéñtte niki fúli giyé goi, manúic hodúne hoódde, manúic ibáttu Allar uore endilla biccác tákkil, Allaye basaibó, Allaye no basaiyóre manúicoré mari félaiye, uore moriyóre fúli giyé goi. Tóile añárar bála manúic endilla ói giyé óile, tóile Allaye añáráre keén goríbo falla? Tóile añárar nuáz dua eri di félaiyum, yá akí Allar ham goríle Allaye basa de yián sóiyi no, Allaye no basa. Basaité bóli itará hámaha basaibó. Hodúne endilla hoó, ar hodúne hoódde, wallahi sóiyi, tóile añára musolman de yián ódde golot falla. Hotá dhoilla hotá ókkol neeli zargói yala. Tóile héçe bútore uggúa bála fua dekkíl, foróinna fua dekkíl, foróinna fua uwáye hoódde, "Ó bái, ene tuáñra hoiyé hoódde Allaye no basa bóli." Allaye ekbar, duibar, tinbar manúic ókkol de feçáiye de, itarar kolob musori diyé de, bodoli diyé de, hone Allaye no. Allaye tuáñlla bóli asmanottú firista de feçái basaibó de, héndilla hálot no, Allaye asbab toiyar gorí diyé, tuñí asbab yían no kano. Ekbar, duibar, tinbar tuáñre diyé de bóli Allaye. Tóile tuáñttu uçá no foittó né basibálla. Tóile ehón fara yíanor, far ibár góror kinare, far ibár kinare ze gór ól asé. Óite fare hodúne hoódde añáráttu mosjid zai no farir, waz no fúnir, Allaye tuáñr góror yót aní tuáñrare fúna. Allah tabaraka wa taala e bonda ókkolore fursot de, honó uggúa bondare fursot no diyaré Allah tabaraka wa taala e hálak no gore. Lekin bondattú fursot no fare. Yunus aláihis salatu wassalam nobi, lekin Allar amor entezar no gorí zeéñtte niki bair ói giyói, Allah tabaraka wa taala ye keén gorí félaiye, samman ziyánor mazé uiththé, keén gorér, nak dheitto sar, ikká ikká lorer, goli zaito sar. Tóile hoódde hondilla, añára manúicor hodún homi zaigói, tokfif ói zaigói, yián dhufi zaigói, dhub mari zaigói. Beggún nac ói zaiyum, age samal man samal félai diyé toó, goli zaito sar. Tóile hoódde, فساهم فكان من المدحضين. Sáham mani lottori moto maijjé de no. Sáham ek moto, du moto, tin moto, foila moto lottori maijjé, Yunusor nam uiththé. Ítara hoódde ibá añárar moloi uá, ibá añárar Nobi ibá, ibá bála wa, cehera cúndor, surot cúndor, ibáre fala dile beci mosibot óibo, ibá borhot, báigyot, guñça sómman diyar báigyot ibá. Sómman diyar báigyot. Ói niki? Ítara héndilla buijjé, hoóde no, ibár zagat ar zon fala di. Yunuse hoóde héndilla añár zagat ar zon fala no faribá, no faille lodhore aró mottó mari. Aró mottó maijjé ódde Yunusor nam. Aró mottó maijjé ódde Yunusor nam. Tóile Yunus alaihissalame nize baze zom maijjé fanir maze. Añí de félaiyum kurbani. Bal bái ende nize baze ar foran de félai fañsi di mori giyói, furai giyói, halas. Rastat neile garir sódor hái mori zaiyum boi, kiyólla ar hoito duk kain gori cóiyum. Héndilla Allar nobi gori faitta, añára ke gori no faitta. لا يا إخواني, ibá kiyas salim no. هذا القياس غير سليم. Hétolla Allah tabaraka wa taala hoódde añáráre, فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم. Iltiqam mani añárar eçe hánare ki hoó? Lukma, lukma no hoó? Lukma mani ek gorac. Gorac zibá gilibó, ibáre hoóde lukma. Zibá sabaibó, ibáre hoóde mudga. Tóile masóre hone cíkai diyé niki? Añár nobiré gili lobi de, no sababi, hone cíkai diyé? وإن جندنا لهم الغالبون. Allah tabaraka wa taalar fouj hoçé hoçé asé, Allah ibáde hone giyé hone fare. Allah tabaraka wa taala hoódde, فالتقم, iltiqam mani Yunus alaihissalam fal maijjé fanit foribálla. Mase zaiyóre guñça Yunus zettór hettór ottú gili feçor mazé loi. Ibáre hoóde iltiqam. Honó gusso no sire fán, honó zagat hoor no fore fán, honó zagat kessú no fán, zendilla endilla tamaman. Hétolla hoódde Allah añáráre, فالتقمه الحوت وهو مليم. Tayyib, ehón gili félaiye mase, Yunus alaihissalam ót faiyé de, halas, añí fúrai giyói. Mase gili loiyaré fanir mazé goillói, hoçé zaiyé, ebbere muror mazé zaiyé. Kiyólla? Só murot zedde niki zaiyé, fattóre tosbih goredde, meçiye tosbih goredde, Allah Yunusor hanor mazé fúnar. Yani ya Yunus tosbih gossé na. Zeén niki Allah añáráre aziya faáror mazé buá gorai, góror jiran ókkolore fúnar, yani Allah zikir goró na. Iín honókiyór bol asé de noó, añára aijja faáror tullar uore boiyaré e doros ibá goríballa. Honókiyór takot asé de noó, honókiyór bol asé de noó, honókiye añí gorí fari en goijjé de noó. Allah tabaraka wa taalar toufik. Allaye hoódde fúno. Tóile zeédde niki Yunus alaihissalamore fúnaiye, فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Tosbih zeédde niki fúnaiye, Yunus alaihissalame fúinnar ar hoódde yián Allaye añáre fúnadde. Tayyib. Allaye añáre fúnaiye, zendilla fúinni endilla goríyum, naki añí endilla banaiyóre goríyum? Ó bái, einó, añárar górot daké uggúa biyaraimma asé. Biyaraimma wá gura fua. Na, afwan, biyaraimma wá hoccá. Aw, yani burar kinar óiye. Tóile ki óiye? Hóde gaa zor uiththé de. Biyaraimmalla dabai diyé, zaiyóre ar ki diyé? Fifadol, Adol, Betadol, zedún asé eri. Hodún oddor biyaraimma ibáre hoddúr háiye hoibo? Ek meça kamil lo, ennole 10 milli lo beci, kiyólla beci de hétalla. Tayyib, añí zaiyí, añáro jirani báiye edún beci beci háiye de añí sóge dekkí. Saáidde añáttu uggúa fua, aijjó 1 bosór no, hítattú yó gaa zor uiththé. Ó jirane, guñça ek meça hái félaiye dekkí añí. Guñça cúndor gorí furaiyóre dui tin camic hái félai dekí añí, añár gura fua ibáre dóri añára añí, kintu dui camic hái né, tin camic hábai diyí añí. Keén óibo yala? Hétolla daiman yián monot rakís de, asas loiyóre tofsil loiyóre forók diyan. Asas loi tofsil loi ki? Folanar yián ó gór, añár yián ó gór. Lekin hítar ummot dui hamra, tin hamra, gura gura goillé hítarolla kafi ór, lekin añálla no háçe. Añár rasta añálla, ítar rasta ítalla, añár torika añálla, ítar torika ítarolla. Tóile nafsal kalam. Yunus aláihis salame sobok der, húñc hoóde beci boro ciz. Húñc no háraiyó, ze ham óibo, húñc no háraiyó. Húñc háraile manúic beci dukkót fore. Yunus aláihis salame fattórottú ki endilla fúinne de niki? La ilaha illa anta subhanaka foródde fúinne de niki? La. Yunuse fúinne de fattóre tosbih gorer, zikir gorer. Taib, añáttu tosbih hondilla gorá foribó? Añí to guná goijjí, añí to háta goijjí. Maincé ehón beggún jawazat zar, nokol kafala gorer, masalan, añáttu nokol kafala no lager. Añí zaiyóre añár nokol kafala gorí den, hoilé keén óibo? Añáttu ziyán lager yián gorá no foribó né, añár dojjos gorá de bana fo no foribó né. Añár ziyán añáttu yián no lager né. Fursotottú añí faida loi, hókumote fursot diyé, añí faida loi. Añáttu ziyán saf gorá forer, añí saf gorí. Ar zonottu ziyán saf gorá forer, ziyán saf goríbo. Kadalik Yunus aláihis salame hoódde, وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dua magedde hondilla, لا إله إلا أنت سبحانك. Ó Allah, honó zat ibadotor layek mustahik ói no fare illa tuñí ek zat. Subhanak, ya Allah, tuáñr azmot boro, ya Allah. إني كنت من الظالمين. Añí añár nofsore beci zulum goijjí, ya Allah. Añí tuáñttú maf sai, ya Allah. Lekin añáre nerai de endilla hono hoiyé né, daiman. Hatta dóro duniyar ekkán mesal loi. Uggwá manúic, beci gom manúic, beci sahawot wala manúic, beci maincóre tiya wagera hairat gore de héndilla manúic. Hítare yó zai, ó bái, macállah, tuñí koumolla beci faida goró, tuñí maincóre beci ehsani goró, Allah tuáñre jazaye khair goró. Ar ki, an ekkana bazi ki gori ekkana ya, ehón tojdid gorá no farir, enne óile biyaram óiye de, elaj gorí no farir. Hé, enne goille mottú tiya lager, en hoó foribó na tuáñr. Híba tó tuáñre asé de óile kessú tuáñre dibo, híba maga no foribó. Taibin duniyar maincór halot. Allah tabaraka wa taala akramul akramin. Allah tabaraka wa taalar fuan hono kiye nai. Tóile Allahre, ó Allah, more do, hámaha en hoó no fore. Yunus aláihis salame Allahtú sirif yián saiyé de, ó Allah, tuñí añáre maf gorí do. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Tawbatul Nabi. Háñsa óiye de Allah, Allah toba kobul goijjé. Masalan, añárar farar mazé añí uggwá maincór gór keraya di 1 bosór olla. 2 mac no, 1 mac no, añáre ar zone tuáñre dhebol dibo hoi añí taré gór keraya niya no di. Aró hoiddé, "Ana hur, añár gór yián, añí honikore zulum no gorí." Yar baade hoiddé, "Ó Allah, añí zodi zulum goijjí de óile tuñí añáre maf gorí diyo." Awwal tuñí ekrar gossó na zulum goijjó de yián? Awwal golot goijjó de yián ekrar gossó na? Hórabi goijjó de yián ekrar gossó na? Masalan, ó bái, ene onora guccá no óile, malec, guccá no óile. Nucúkor hotá hoór, zone hoódde asole nucúk kecfi. Tui zodi awwal ekrar no gorós de óile yián hóraf de yián, tóile yar baade, ó Allah, añáre maf gorí de óile Allah tuáñre maf gorí dibo né? Duggá har hoddé, ala halas, duggá dilla ói giyói, tóile ó bái, ene héndilla maf óibo né? Awwalan ekrar gorá no foribó né? Tóile hoódde banadol di hái, banadol dua di, Ezzone hoó de banadul ekbar kudurotor modde diyaré hái kiyólla, kudurot beci aiyé fán, bol beci aiyé fán. Banadul extra duwa zamaiyóre diyé. Lec, hoó de kudurot beci aiyé fán ori, bol beci aiyé fán. Ar zone hoó de bazi, dana eggúa haçiyóre eddók dile óibo na. Hoille ekku turi ekku laibo, ekku turi ekku laibo. Awwalan yián ekrar goijjós né, انظر إلى هذا النبي, ibá nobi. Nobiye hoó de,